Wel, noswaith dda i chi gyd, a chroeso cynnes yn enw'r Arglwydd Iesu Grist. Dyma'r ail dro i ni gael oedfa blygain, a mae'n hyfryd i weld cymaint ohonoch chi yma heno. Rai di dod i ganu, gobeithio, eraill di dod i wrando, a mae hynny'n iawn hefyd, ond mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi yma. A warm welcome to you all. If you don't speak Welsh, there is translation available. You should have been offered a headset as you entered. If you managed to sneak in without anybody getting a headset to you, then please feel free to go back to the front and someone will provide a headset for you now. Just cwpl o gyhoeddiadau cyn bod ni'n dechrau o ddifri. O dan eich seddi, mae yna bariau trydan sy'n cynhyrchu gwres. Maen nhw yn mynd yn boeth iawn. Felly, watchwch eich traed, watchwch eich bagiau neu cotiau. Mae pethau'n gallu toddi os chi ddim yn ofalus. Trwy'r drws yma ac lawr y coridor i'r chwith mae'r toiledau, neu gallwch chi fynd nôl mas trwy'r drws ffrynt a lawr y llwybr ochr i gyrraedd y toiledau sydd trwy fyna. Ac ar ddiwedd yr oedfa, fe fydd yna baned, fe fydd yna ddanteithion, felly please, peidiwch rhuthro i ffwrdd, bydd e'n dda i gael amser efo'n gilydd a sgwrs ar y diwedd. Wel, gawn ni weddïo, nawn ni gyflwyno'r oedfa i'r Arglwydd. O Arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti am gyfle heno i ddod ynghyd i ganu carolau ac i glywed ac i gael ein hatgoffa o'r hyn rydyn ni'n ei ddathlu adeg y Nadolig. Arglwydd, ni'n gwybod i lot o bobl fod y Nadolig drosodd. Ni'n gwybod yn ein siopau fod yr wyau Pasg mas yn barod. Ond Arglwydd, i ni yn gwybod fod neges y Nadolig ac ystyr y Nadolig ac arwyddocâd y Nadolig yn parhau. I ni yn dathlu heno fod y plentyn yna gafodd ei eni ym Methlehem wedi tyfu'n ddyn, a fod e wedi byw a marw ac wedi atgyfodi er ein mwyn ni. A diolch felly heno fod gennym ni reswm dal i fod i ganu mawl. A ni'n gofyn arnat ti ddod yn agos, helpa ni wrth i ni ganu, helpa ni wrth i ni wrando. O Dduw, ni'n gweddio bydde di yn dod yn agos ac yn siarad gyda phob un ohono ni. Am ein bod ni'n gofyn yn enw ac yn haeddiant yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, ar ddechrau'r oedfa, na i sôn fwy am yr plygain mewn ychydig, ar ddechrau'r oedfa ni'n mynd i gael carol cynulleidfaol o dan orfoleddu, o deuwch i Fethlehem dref. Wele fe anwyd brenin yr angylion, o deuwch ac addolwn Grist o'r nef. Ac yn ar ôl i ni ganu, mae'n siaradwr gwadd ni'n mynd i ddod ymlaen. Mae Nathan Monday o Eglwys yr Heath gyda ni. Mae rai yn dweud bod chi ddim fod i gael pregeth mewn oedfa plygain. Dyw hynny yn hanesyddol ddim yn wir, ond mae Nathan di cytuno i ddod heno, mynd i ddarllen y Beibl a rhoi gair byr i ni cyn bod ni yn dod at ran y plygain fel petai. Felly, nawn ni sefyll, nawn ni ganu o deuwch ffyddloniaid. Wel, diolch am y croeso cynnes. A mae'n braf gallu siarad Cymraeg, os dwi fel arfer yn pregethu yn y Saesneg. Gadewch i ni ddarllen air Duw, Eseia 9, a na i darllen ambell i adnod o'r proffwydoliaeth yma. Eseia 9. Ond ni fydd tywyllwch eto i'r sawl a fu mewn cyfyngder. Yn yr amser gynt bu cam-drin ar wlad Sabulon a gwlad Nafftali, ond ar ôl hyn bydd yn anrhydeddu Galilea'r cenhedloedd ar ffordd y môr dros y Iorddonen. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr. Y rhai a fu'n byw mewn gwlad o gaddug dudew a gafodd lewyrch golau. Amlheais dorfoledd iddynt, chwanegais lawenydd, llawenhânt o'th flaen fel yn adeg y cynhaeaf, ac fel y byddant yn gorfoleddu wrth rannu'r ysbail. Mae fynd lawr i adnod 6. Canys bachgen a aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd, fe'i gelwir cynghorwr rhyfeddol, Duw cadarn, tad bythol, tywysog, heddychlon. Ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth, nac ar ei heddwch i orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth i'w sefydlu'n gadarn a barn a chyfiawnder, o hyn a hyd byth, bydd sêl arglwydd y lluoedd yn gwneud hyn. Dyma gair Duw. Amen. Wel, dewch nôl gyda fi mewn amser. Mae'n dywyll iawn, yn enwedig adeg yma o'r flwyddyn yn tydi, y gaeaf, a mae'n oer, mae'r mans fel ogof ar y funud. A yng Nghymru, nôl mewn amser, yr amser tywyllach, y cyfnod oerach, byddai uchafbwynt y gaeaf Cymreig, ynde? Gwasanaeth y plygain. Dwi wedi bod yn mwynhau darllen llyfr George Saunders o America a'r stori fer Rwsia. A enw'r llyfr, A Swim in the Pond in the Rain. Bear with me. Yn y llyfr, mae'r awdur, sydd hefyd yn ysgolhaig, yn mynd trwy y stori fer gyda berfa yn ei feddwl. Ac enw'r berfa yw Tichyn. Tichyn. Things I couldn't help noticing. Tichyn. Dwi ddim yn mynd i gyfieithu hwnna. Ac be mae'n neud wrth fynd trwy'r stori fer, mae'n sylwi ar pethau ac yn rhoi nhw yn y berfa. Wel, wrth ddarllen hanesion y plygain ac wrth edrych ar y geiriau sydd yn y carolau yma, dwi eisiau, wel, gofyn i chi fynd trwy y carolau gyda berfa Tichyn. Pethau o'ch chi ddim yn gallu helpu sylwi. Dwi'n mynd i roi dau beth mewn na heno yma i chi, jyst i ddechrau chi bant, iawn? Peth cyntaf, mae yna lot o oleuni, lot fawr o ole yn y carolau yma ac yn yr hanesion. Yn y 19fed ganrif, yn Dinbych, y pysgod ac yn Tal-y-charn, fydde yna pro prosesiwn i'r eglwysi gyda canhwyllau. Mae pethau fel yna dal yn digwydd mewn rhai gwledydd fel Sicily. Yn Llanfyllin, os rhywun o Llanfyllin yma? Ei, gwych. Fydde canhwyllau arbennig yn cael ei greu ar gyfer y plygain yn hanesyddol. Aros am doriad y gwawr, ynde? Yr oeddent, a phelydre, bore Nadolig. Mae yna lot o oleuni yn y hanes. Ni fod sylwi ar hynny. Ni fod sylwi ar hynny. Mae'r gair ei hun o'r Lladin, pullicantio, yn golygu yr adeg y bydd yr haul yn codi a beth? Y ceiliog yn canu. Ac yn y darlleniad, dyn ni'n, mae Eseia yn edrych mewn i tywyllwch y dyfodol a mae'n gweld fod rhywun yn dod sy'n mynd i gael yr un effaith ar haul. I fod yn syml, mae'r haul yn cynnig bywyd, yn rhoi bywyd. Mae'r haul yn cynnig gobaith. Mae'r haul yn anghenreidiol. Sylwch ar y goleuni sy'n treiddio trwy'r carolau mae heno. Ni fod sylwi. Dyna un peth yn ein berfa. Nawr gawn ni'r ail peth. Mae yna lot o'r Iesu. Fi'n dweud hwnna gyda pharch. Pa mor canolog yw'r Iesu yn y carolau yma? Ar y BBEC neu ar y radio, dyn ni'n siarad am y barddoniaeth a'r traddodiad o'r gwahanol ardaloedd, ond ydyn ni rili really yn gallu ffocysu ar gwrthrych y dathlu? Efe, chi'n gweld, yw y goleuni. Dyn ni yn cylchdroi o gwmpas heno. Gwrandewch ar eiriau gwerthfawr Ioan. Ynddo ef yr oedd bywyd fel yr haul, gwell na'r haul. A'r bywyd oedd oleuni dynion, a'r goleuni a lewyrchodd yn y tywyllwch. A'r tywyllwch nid oedd yn ei amgyffred. Nid opsiwn yw'r Iesu heno, ffrindiau. Nid rhywbeth neis diwylliannol yw'r Iesu heno, ffrindiau. Mae yna gwahoddiad i reini wrth natur sy'n trigo mewn tywyllwch, ysgwyd dwrn a Duw. Dyna beth dyn ni'n gweld yn yr Iesu, Duw ei hun yn troedio mewn i'r tywyllwch er mwyn curo y pethau tywyll, yn enwedig y cawr mawr yna sydd yn rhoi arswyd arnon ni gyd os dyn ni'n onest, marwolaeth. Marwolaeth. Felly, mae'r carolau yma yn gwahodd chi heno i ddod yn brydlon at y goleuni. Mae'n cliché, ond mae'n cliché da. I ddod yn brydlon at yr unig un sy'n gallu rhoi bywyd. Yr unig un sydd yn gallu rhoi gobaith, oherwydd ef yw'r unig un sydd wedi curo'r cawr mawr yna, marwolaeth. Felly, ni angen help. Mae Iesu ei hun, dychmygwch yn eich pennau nawr wrth ni ddod i at gloi, yn sathru mewn i'r tywyllwch ac yn datgan yn Ioan 8, fi, mae fi yw goleuni'r byd, meddai. Ni bydd neb, sylwch hwnna, rhowch eich enw chi fyna, ni bydd neb sy'n fy nghanlyn i byth yn rodio yn y tywyllwch, ond bydd ganddo oleuni'r bywyd. Dyna yw neges da Cristnogaeth, chwel? Nid rhywbeth anelwig yw'r goleuni yma, ond person sy'n fyw, sydd wedi curo marwolaeth, sydd wedi marw yn ein lle ni, di cymryd y cosb, di cymryd y tywyllwch, ac wedi troedio allan o'r bedd. Dyna yw'r neges da, y newyddion da. Wrth gwrs, mae'r berfa Tychyn yn enfawr, a gallen ni barhau i siarad am y barddoniaeth, peidiwch poeni, na i ddim, a'r hanesion a'r phethau gwerthfawr, ond fi eisiau jyst gadael chi hyn yma. Nawr, gyda y dau peth mawr sy'n mynnu ein sylw ni, y goleuni yma sy'n ymwneud â'r plygain, ni fod sylwi'r goleuni, chi fod sylwi ar y goleuni. Ac wrth edrych yn ofalus ar y goleuni, ni'n sylwi mai person ydyw. Person o'r enw Iesu, sef y bywyd ac y ffordd i fywyd tragwyddol a thangnefedd. Yn enw Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Diolch i ti, Nathan. A ie, gobeithio wir nawr bydd berfa, neu tychyn pob un ohono ni'n llawn wrth adael yma heno. A mewn moment byddwn ni'n canu carol cynulleidfaol arall. Ac yna, ar ôl i ni ganu, fyddai'n cyhoeddi fod y plygain yn agored. Ac ar y pwynt yna, fydd y llawr yn agored. Fydd yna wahoddiad a chroeso i unrhyw un, os oes yna grwpiau, unawdwyr, grwpiau bach, i ddod ac i ganu, i ganu carol. Ni yn gofyn i drial osgoi ailadrodd, ailadrodd Naill ai'r un geiriau neu yr un dôn, os ni'n gallu osgoi hynny, please. Felly bydd yna gylch o ganu, ac yna pan fi'n synhwyro fod pawb sydd eisiau wedi cael cyfle i ddod, nawn ni gael hoe, bydd yna garol cynulleidfaol arall, ac yna bydd yna ail gylch. Ac os oes unrhyw un o'r grwpiau neu unawdwyr sydd wedi bod yn barod eisiau dod lan yr eildro i ganu rhywbeth arall, yna fydd croeso iddyn nhw wneud. Tebyg yw bydd yr ail gylch yn fyrrach na'r cylch cyntaf. Ac yna fe fydd pawb sydd wedi canu yn dod i'r ffrynt. Byddwn ni'n canu carol y swper gyda'n gilydd ac yna un carol cynulleidfaol i orffen. Okay? Gobeithio bod hynny gyd yn gwneud rhywfaint o synnwyr. Wel, yn gyntaf te, ganwn ni o deued pob Cristion i Fethlem yr awron, i weled mor dirion yw'n Duw. O ddyfnder rhyfeddod fe drefnodd y Duwdod dragwyddol gyfamod i fyw. Ac ymlaen, nawn ni sefyll i ganu dy'n gilydd. I sôn, mae'r oedfa'n cael ei ffrydio'n fyw ar ein sianel YouTube ni. Eisiau chi fod yn ymwybodol o hynny os ydych chi'n canu. A mae yna grŵp yn cynhyrchu raglen ddogfen di gofyn i recordio just y sain. Os ych chi yn cymryd rhan a ddim eisiau i'r sain yna cael ei ddefnyddio, yna dewch chi siarad gyda fi ar y diwedd os newch chi. Wel, mae'r plygain yn awr yn agored. Adenydd myfyrdod i Bethlehem yn awr. I weled fy ngholled, i weled fy ngholled llawenydd angau. ganwyd ei fabant y lawd. Ac o erain mwyn yn Ac o erain mwyn yw'n gwaeddi ar groesbren mewn dynig a gwawd. E gwared rhyw adyn colledig a llwyr felltigedig fel fi. Y gwelwyd yn Iesu A gwelwyd yr Iesu holiedig a'i waed ef yn rhedeg yn llu. O ryfedd oedd gweled creawdur a llwyr y bydoedd i gyd. Y dafod ei fod yn Yn dafod i fod yn iachau i brynu pechadur mor ddrud. O gwylion rhag bod yn golledig ar ôl y fath gymod a gaed. Ar ôl ein creadur, Ar ôl ein creawdur caredig yn caru yn brynu a'i waed. Pwy bynnag a fu am dderbyniad at Iesu a'i pabell wir gref. Gan roddi iawn serchog Gan roddi iawn serchog am lywydd ddeuwch cymynion pur ef. Ers sylfaen bob awr i safadwyn i chriniau adeilad un dydd. Eriodd wrth Eriodd stormydd ofnadwy a fagddu, diogel a fydd. Hunodd ag ymweddus, lantef a drafeilus, a deiliaid gofidus Gehenna. Dihunwch, dihunwch, o'ch trymder a'ch dristwch, daeth i chwi ddiddanwch o'r mwyaf. Cans heddiw medd Gabriel, geirwyr ei chwedl, negeswr o gwnsel Iehova. Y ganed ein prynwr, Crist Iesu a chawdwr, mab Duw ein hachubwr ni'n bennaf. Pan welodd Dduw grasol ein stad mor dosturiol, o'i gariad rhagorol yn bennaf. A ddawodd ein helpu trwy ddanfon ein prynu, ei un mab Crist Iesu anwylaf. A chymaint oedd cariad, y gras o'i ucheldad, tuag atom blant anllad hen Adda. Ag i roi ei anwylyd, i'w grogi'n anhyfryd, i brynu ein bywyd o poenfa. Duw dad a ddadfygiwyd, ein rhanswm a dalwyd, a'n pardwn a seliwyd o'r siwra. Crist a'i bwrcasodd, a'i fywyd fe'i prynodd, a'r byd fe'i gwaredodd o boenfa. Gan hynny grechwenwch, a gwir orfoleddwch, A chenwch a seiniwch Hosanna, i Dduw'n yr uchelder, i'r ddaear esmwythder, i ddynion y mwynder o'r mwyaf. Deffrodd a'r llawen haf, heddiw daeth newyddion da, seren Bethlem dirion der, daeth i lawr o blith y ser. Mae creawdwr mawr y byd, mae'n cynhaliwr oll i gyd, mae iachawdwr dynol ryw, heddiw gyda ni yn byw. Henffych i ti fore cyn, bore brynedigaeth dyn, caned holl Jerusalem, ganed Crist ym Methlehem. Mae yr awyr fel yn llawn, o ar ogledd Hafrynhawn, ar ddisberod syrthiodd caed, o anthemau'r orsedd fainc. Brenin y brenhinoedd yw, ble mae'r palas ganed yw, ble mae baban pur yn ef, yn y preseb welef. Henffych i ti fore cyn, bore brynedigaeth dyn, caned holl Jerusalem, ganed Crist ym Methlehem. Na genid mewn palas gwych, ond ym mhreseb gwael yr ych, yn is na'r tlot a fo'r tylawd, y disgynnodd Duw mewn cnawd. Ninnau godwyd hyd y nef, yn ei ostyngaeddrwydd ef, sych dy ddagrau enau trist, do fe aned Iesu Grist. Henffych i ti fore cyn, bore brynedigaeth dyn, caned holl Jerusalem, ganed Crist ym Methlehem. Henffych i ti fore cyn, bore brynedigaeth dyn, ganed holl Jerusalem, ganed Crist ym Methlehem. Mae gwahoddiad i ni heddiw i gadw gwyl. Clywch ef gel y clych yn canu o gadw'n wyl. Gwyl i goffa'r bore dedwydd, genedigaeth Crist yr Arglwydd. Roddwn foliant am y newydd o cadw'n wyl. Heddiw ganed draw ym Methlehem, y gwir Seilo, a'r Caer Salem. Ef a ddoli, ef a ddylem, o cadw'n wyl. Y gwir doethion cywir daethent ar doriad dydd. O mor fore y cyfeirient ar doriad dydd. Yn hyderus caent eu harwen gan ryfeddol siriol seren. I ymofyn am y bachgen ar doriad dydd. Yno'n hawddgar iawn anrhegion a ddygasant enwog weision. Mewn modd parchus ddawnus ddynion ar doriad dydd. Gyda rhain yn deulu ffyddiog, awn ninnau nawr. I ymofyn Crist eneiniog, awn ninnau nawr. Awn i weled y mab bychan, draw yn gorwedd a gweddeg gwan. Yn y preseb awdur anian, o gwelwn ef. Awn i ganfod mawr ryfeddod, Duw a dyn yn un mewn hanfod. Y Meseia wedi dyfod, o gwelwn ef. Crist agorodd ffordd i'n gwared, clod iddo byth. Crist andygodd o'n caethiwed, clod iddo byth. Iesu hynod roes ei hunan, dros bechadur euog a flan. I'w waredu o feddiant Satan, clod iddo byth. Ar ei lais bechadur gwrando, nid yw'n gwrthod neb ddaw ato. Ond yn derbyn pawb a gredo, clod iddo byth. Credu bod hwnna'n dod yn ei ddiwedd y cylch cyntaf. Sa eisiau amddifadu neb, dyma'ch cyfle ola. Oce, wel gawn ni garol cynulleidfaol arall dy'n gilydd. Draw yn hawelwch Bethlem dref. Daeth baban bach yn geidwad byd. Doethion a ddaeth i'w weled ef, a chanodd angylion uwch ei gryd. Draw yn hawelwch Bethlem dref, daeth baban bach yn geidwad byd. Nawn ni sefyll i ganu. Amen. Nid man i lawen ni. Er hynny clywodd nef a llawn, ganiadau engyl fri. O fawledd engyl fri. O faban glân mor brudd yw bron, gan waed sy'n gwirion wedd. O canwn i ti'r bore hwn, ganiadau newydd hedd. Ganiadau bythol hedd. Pa beth yw'r mawl a canu mwy cyn toriad gwawr y dydd? Newyddion da sy'n cael ei dwyn fod dyn yn awr yn rhydd. Dros lawer blwydd bu disgwyl blin am weld y dwyfol air. Wel dacw'r baban bach ar lin y ddwyn a'i forwyn fair. Ymunwn ninnau yma nawr, ar gyhoedd yn y gan. Atseiniwn fwy, Hosanna fawr, o glod i'r Mab, i'r Baban glân. Mae Bethlehem dir yn olau dan o naws gogoniant nef. A'r lle i gyd yn llawn o gan yn dweud ei gariad ef. Hwn ydyw dwyfol had y wraig a ddawyd fore'r byd. Dau ddiosig o pen y ddraig a'r pleser byw ei gryd. Ymunwn ninnau yma nawr, ar gyhoedd yn y gan. Atseiniwn fwy, Hosanna fawr, o glod i'r Mab, i'r Baban glân. Pan oedd bugeiliaid ar y rhos yn gwylio'u defaid claf, yn olau mawn y daeth liw nos a'r gaeaf droes yn haf. Tywynai seren uwch y dref fel lamp yn hemel Duw. I ddatgan geni brenin nef yn geidwad dynol ryw. Ymunwn ninnau yma nawr, ar gyhoedd yn y gan. Atseiniwn fwy, Hosanna fawr, o glod i'r Mab, i'r Baban glân. Ehedau engyl disgleirion i lawr at Bethlehem dref. A chanent a soniarus dôn ei gan adolyg ef. Gogoniant yn yr uchel sedd i enw mawr ein Duw. Ac ar y ddaear hyfryd ef o ras i ddynol ryw. Ymunwn ninnau yma nawr, ar gyhoedd yn y gan. Atseiniwn fwy, Hosanna fawr, o glod i'r Mab, i'r Baban glân. gaeaf dyma'r ŵyl sydd annwyl, annwyl i. Boed sain llawenydd ym mhob llu, waeth geni'r Iesu gwyn. Datseiniwn glod a llafar dôn, rhoi dy dylodion wedd. Gan gofio'r pryd y gwelwyd gwawr eneiniog mawr y nef. Ar gyfer heddiw maban mwyn a gaed o'r forwyn fair, ac yno gweler dynol rhyw o goniant Duw y gair. Mab Duw goruchan is a lawr, mewn preseb lle pawl ych. O gwelwch luoedd daear lawr, diriondeb mawr y drych. Wel dyma gysur mawr i'r gwan sydd beunydd dan ei boen, fod gwên maddeuant, meddiant mwyn, yn gwyneb addfwyn oen. Mae'n galw drwy'r efengyl byr, ar bawb yn dyner dewch. Nesewch at air gynteddau'r tad, trugaredd râr a gewch. Fe beri cariad Iesu ci, fyth i'w ryfeddu'n faith. Datganu ei fawl, rygladd glod, sydd ormod, gormod gwaith. Hyn oll yn awr a allwn ni, sef llawen godi llef. Pa fodd yn well i seinio clod, cawn wybod yn y nef. Wel, diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan. Os yw'r cantorion eisiau dod i ganu Carol y Swper gyda'n gilydd. Os ydych chi wedi cymryd rhan. Mae yna gopi, mae yna eiriau 'da fi yn y ffrynt i bawb. Dyna ni. Diolch eto i bawb sydd wedi cymryd rhan. Diolch i chi am ddod. Ni'n mynd i ganu carol cynulleidfaol arall wrth i ni orffen, ond ga i eich atgoffa chi, plis, peidiwch rhuthro i ffwrdd, peidiwch diflannu, mae yna ddiodydd poeth, mae yna bethau melys gyda ni i'w bwyta ar y diwedd. Wel, y garol ola heno yw Clywch Lu'r Nef. Clywch lu'r nef yn seinio'n un, henffych eni ceidwad dyn. Heddwch sydd rhwng nef a llawr, Duw a dyn sy'n un yn awr. Nawn ni sefyll i ganu mawl gyda'n gilydd. Beth i ni wedi canu ac wedi glywed heno, a ni'n gweddio y bydd ein meddyliau ni yn llawn nawr o'r pethau da yma. Ond Arglwydd, ni'n gweddio bydd ein calon ni'n llawn hefyd, yn llawn cariad atat ti, a diolchgarwch am yr Arglwydd Iesu Grist fod e wedi dod er ein mwyn ni. Ac Arglwydd, ni'n gweddio y bydde di yn agos ato ni, nid yn unig heno nawr wrth i ni adael, ond ar hyd y flwyddyn sydd o'n blaenau. Arglwydd, helpa ni dy geisio di a'n holl galon, gan wybod dy fod ti yno yn barod ar ein cyfer ni, yn disgwyl amdano ni. Arglwydd, derbyn ein mawl a'n diolch felly. Am ein bod ni'n gofyn yn enw Iesu Grist. Amen.